gua berarti ya. Lah, pokoknya ada kawan. Kosong di gua. Kosong double, nggak tahu. Tuh. Mana nih ya? Orang ada akurannya nih. Oh. Kartu orang yang perajin pisan ini. Kocokannya gimana sih, Neban? Jalan lo, buset lama bener dah. Ngapain banyak sih? Lewat tuh, no. Gue tahu lu diem-diem be lu. Lewat pasti kartu lu. Udah gue inte sih. Lewat dari mana? Lewat kebun. Minum lu no, lebay ini melu. Pokoknya lebay ini meminum ya. Masih sore lagi udah lewat. Ampun lu mana. Ah, minum juga gua. Lu curang kali, Ban. Kagak curang dari mana sih? Ah, lah. Ilok lewat lagi bahaya nih. Aduh, Bang Neban banding 43 ini. Ada kartu ini sama gue ini. Ngikutin warna rasanya sama gue ini. Emang apa sih? Jalan sama orang minum, gue minum aja. Udah jalan, eh. Saya lewat kok. Kata juga apa? Jangan dekatin warna ini. Eh, udah minum-minum nih. Tuh. Ini juga ada kembung dah. Tuh, gue doang. Emang haus gua, Ge. Dua, dua. Aduh, ini penyakit peta amat yang di badan gua orang merat-merat. Mana gua orang susah, mau berobat nggak punya duit. Mana secara jauh. Ya ilah illallah, mati dari gua. Gua kata juga apa lu tuh. Ini jalan lu kan lo. Gue ya. Jalan. Sama gua gara-gara lu gua minum dulu nih. Tuh. Tuh, gua kasih kosong lagi tuh. Ayo. Kosong. Nah, Kosong ya, gampang. Ah, lewat mun lu. banyak mendari. Gua pentolin. Iya. Mantep tuh. Nah, kan gua kena. Gua ke depan ah, ke warung beli obat kali be ada yang 1000-an yang merek paracetamol. Belum jangan sampai balak 6 keluar nih. Nah, punya siapa tuh enam itu? Tutup, gua predungin 4. Mati. Loncat. Empat lagi, baik. Gue mun lu lewat lagi gua. Nah, kasihan men lewat mulu. Minum. Ini yang lu minum lu. Ah, Ngomong lo, no. Tuh, Simon. 4 4. Ini orang man ya, rumah ini mau jadi tangki air. lu curang kali, Ban. Kagak. Ya, mana sih kagak kocok. Tuh, 4 2 tuh. Oh, jalan dong. Orang lagi Lama banget naik. pikirannya. Tuh. Satu lagi be medet tuh bocah. Pentol mulu Bandel, kan. Ampun. Kosong. Ya, gua kerja bugaran nih. Nah, Gua kosong-kosongin. lewat semuanya tuh mun itu mah. Bentar tadi udah lewat itu. Ya. Oh, dia masih jalan dia masih. Masih. ada tuh baru habis. Masih jalan, tenang aja. Pengen buat minum Warno. Ampun lu mana. Ya bubaran ah. Bubaran lo, bubaran lo. Udah. Mainnya payah banget minum mulu. Udah berdua sana keliling ah, patroli. Lu kan kalah berdua tuh pada minum mulu. Lu ke tiduran dulu. Aduh. Cepetan keliling. Iya, bukan lu. Gara-gara lu sih, jadi kita kan cuma Bang Neban. Ah, jadi keliling. Iya, lah udah bagian Neban didengerin. Udah yuk. Keliling yang bener no. Pun. Kalau ada bapak bilang gua ya. Gua mau tidur dulu ah. Aduh, mana waktu jauh lagi. Semua pada nutup udah malam begini. Bukan di paracetamol ini. Coba mun lu sorot sebelah sono. Kalau kan dikit-dikit anu, no, coba dah sorot. Oh enggak ah. Gua tuh dulu. Gua semua. Oh, ah. Gua mati nih senteran nih. Lu mau merem. Lu senterin gak ntar gue yang ngeliat. Ya elah. Senter. Awas lu ya, kalau bohong lu ya. Iya, udah gue Merem nih, senter. gua merem nih. Merem. Merem. Ini tuh udah merem. Gua liatin lo ada apa no? Mantap ya. Warung mah bukan ini ya. Bang, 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 beli bang. Bang, bang, beli bang. Gua kerjain nih. Terus Bun, sorot Bun, sorot. Tetep terus sorot. Lu kelihatan belum? Eh, ya. Ya. Bun, lu di sini udah. Gua udah nyampe sini nih. Buset bisa sama sono. Jangan tuh bocah. Aduh, aduh. Udah buruan sini. Salah lu. ah. Gua kerjain ah. Enak gua kerjain. Sorot juga nih ah. Wah, apa ono ya? Wah, mencurigakan orang ono. Aduh, warung mana ya sama si Mundari? Wah, aja orang nih. Wah, mencurigakan ono. Waduh, jangan-jangan dagangan gua diangkut dia kali mau ono. Awas gua kejar. Aduh, udah jalan jauh-jauh, warung segala. Ada orang dipanggil-panggilin, kagak mau nyaut-nyaut. Mana gua lagi nyari paracetamol, panas jalan ini gua. Mun, dulu mun, dulu mun. Apa, Nok? Ono apaan ono? Mana sih, Nok? Ono orang no mencurigakan no. Wah, iya, Nok. Iya. Mana ke belakang, Nok? Coba deh suluin dah. Ayo, Ayo. Mantap. Mencurigakan. Mencurigakan lagi, Nok. Aduh. Gua mules lagi nih. Mau nyari paracetamol nggak ada lagi. Ini nyari kebun dulu dah. Mana? Orang nggak penting, Nok. Mana? Ini mana, Bu? Iya. Wah, mencurigakan ini jangan-jangan Aduh, mau iya, Nok. anu Babi ini. ngepet gimana? Jangan-jangan mau berubah ono mun. Bisa jadi, Nok. Iya, mending gimana kalau kita tegrep. Ayo. Ayo. Ayo, lu mau pada kemana berdua ya? Oh, Bang. Ngapain Bang di sini, Bang? Oh, gua lagi ngejar orang no. Mencurigakan tadi. Sama. Sama lah, ini kita jadi cewek begini. Lah, Eh, kita iya. kucing ini. Ayo, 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 kejar, ayo. Ayo, ayo. Keluar, tubruk deh kalian. Ayo, pelan-pelan, pelan-pelan. Nah, nih, nangkep nih, nangkep nih. Apa nih? Udah lu mau kemana sih lu? Lu emang lu mencurigakan orang lu. Tangkep lo, gua tangkep lo. Ngomong gua kebakaran kabel ini ya. Apa gua kabel sih, Bro? Di mana ada kabel sih? Kebun begini ada kabel kebakaran. Eh, lu mah ada-ada begini. Apaan ini? Apa-apaan ini? Emang ini nih tadi nih di warung gua, anta inte, jangan-jangan ada yang diambil. Coba, no, Mun, periksa. Orang salah lagi nih mah, di hidung gua udah familiar banget ini mah, bau pisang darat kayak ini mah, ranjau darat kayak ini mah. Eh, lu ngapain di sini lu? Lalu lu ya? Baunya mah ini. Kagak, Bang. Oh, Mun. Aduh, harus salah lagi nih mah. Iya, Bang. Saya lagi berak ini. Malah jatuh di kain ini, Bang. Aduh, Wasar panjul. Ora lu pada.